Үтүө күнүн буолуохтун бары өрө куттаах истээччилэрбит уонна көрөөччүлэрбит бүгүн күҥҥэ биһиэхэ долгуммутугар убаастабыллаах ыалдьыппыт кэлэн олорор. Ыалдьыппытын билиһиннэрэбит Нам улууһун нэһилиэнньэтин социальнай көмүскэллээх буолуутун салайааччыта Николай Григорьевич Парников. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн убаастабыллаах истээччилэр, күндү истээччилэр. Бу быйылгы күһүҥҥү сезоҥҥа үлэҕэ киирэн баран, дьэ, туох үлэ барда уонна туох саҥа сокуоннар киирдилэр? Оттон биһиттэн үлэбитин биир кэм аҕалыы олоробут. Билигин биһиэхэ элбэх киһи бу дьиэ кэргэттэр оскуолаҕа оҕо аһылыгар диэн элбэх справка ылаары Төннөр справкалар сылдьаллар. Онтон биир почти бүттэ. Онтон ити биир нэһилиэнньэни сүрүн өттүттэн нэһилиэнньэҕэ көмөлөһөр биир көмүк буолар. Бу оскуолаҕа кинилэр оҕолор босхо аһыылларыгар диэн. Малоимущие дьиэ кэргэттэр оҕолоро, ону таһынан малоимущие элбэх оҕолор дьиэ кэргэттэр аһылыктара. Ол иһин итиннэ балаһыанньа ирдэбилинэн хайаан даҕаны биһиги тэрилтэбититтэн справка баар буолуохтаах. Бу дьиэ кэргэн дьиҥнээхтии, малоимущие дьиэ кэргэн диэн. Ону туоһулуур справка биһи күннэтэ биэрэбит. Сыа тоҕустан киэһэ алтаҕа ыллы. Онтон ким кэлэ илик кини ылыаххытын сөп. Ол гынан иннэ биир өттө баар. Хайаан даҕаны бу дьиэ кэргэн маннык справкаларыгар кинилэргэ бу оҕолоругар пособие анаммыт буолуохтаах. Пособие ылар буоллахтарына? Пособие ылар буоллахтарына биирдэр. Онтон холобура кинилэр сроктара ааспыт буоллаҕына подтверждающий докуменынан ылаллар, хаттаан аахтараллар, пособиены анаттараллар уонна ол справка эмиэ бэриллэр диэн кэпсэнэр. Итиннэ билигин оҕо аһылыгар былырыыҥҥаттан биһиги туруорсаммыт улуус өттүттэн үп-харчы көрүллэн күҥҥэ оҕолор аҕа уонна койга арыллар. Онтон убастабыллаах төрөппүттэр иһис тигитиэтэбин. Итиннэ бу ас хаачыстыбатын хонтуруола оскуола иһигэр да бу биир сүрүн самай хонтуруол именно общественность уота төрөппүттэр эбиттэрэ буолар. Онон тиһи төрөппүттэр бэйэҕит ити өҥөнү оҕолоргут туһанар буоллахтарына, соответственно, эһиги итиннэ бэйэҕит өттүгүттэн хонтуруол буолбаттар. Бу дьиҥнээхтии толору аҕа сокуойга иһи оҕоҕут аһыыр дуу, аһаабат дуу. Билигин саҥа образовательнай стандартынан оҕолор күҥҥэ иккитэ аһыыллар. Оҕолор киинэ сырдык кэннэ аһыыллар, ону таһынан күнүс эмиэ аһыыллар. Ити оҕо сокуой диэн бу маннык токудаатахтана өттөөх биһиэхэ миэрэ буолар. Холобура, бу иннинээҕи сылларга 31 аҕыс сылга аһыыллар. Бары. Онтон былырыын ити Саха Республикатын уурааҕа таххыбыта. Элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэр аҕа уонна куйутаатар диэн. Республиката үп көрүллүбүтэ. Онтон ити малоимущие дьиэ кэргэттэр оҕолоругар диэн 31 сокуойунан хаалбыта. Ол иһин биһиги улуус дьаһалтата туруорсан, улуустабыт депутаттары көмүскээн, программаҕа киллэрэн, бу оҕолор тиистэлэри оҕо сылга аһыыларыгар диэн улуустан үп-харчы көрүллүбүтэ. Ол иһин ити барыта үп-харчы өттүгэр турар буолан, биир саамай сүрүн докуменынан буолар бу биһиги биэрэр справкабыт. Сөп. Онтон быйыл бу күһүн эмиэ саҥа уураах ылыллыбыта. Биһи правительствобыт уураах ылынан иннэ туох диэн бу сыл бүтэһигэр дылы дьиэ кэргэттэр оҕолоох дьиэ кэргэттэргэ биир кэмнээх социальнай пособие аныырга диэн көмөлөһөргө диэн сыала-соруга диэн буолар бу биһиги олох тиийиммэт дьиэ кэргэттэбитигэр холобура кинилэр возможно үлэлээбэт буолуохтарын сөп эбэтэр үлэлиир буоллахтарына үлэлиир буоллахтарына олох үптэрэ ханна да тиийбэт буоллаҕына бу дьиэ кэргэттэргэ оҕолорун ахсаанынан оҕолоругар хас биирдии оҕоҕо 15 8 мөһөөх 12 лиһэ көмөлөһүөххэйин диэн. Онтон биһиги билигин докуменнары заявление ити барыта заявительный характер. Заявление билигин биһиги туту олоробут. Ахсынньы биир чыһыта тутуохтаахпыт. Бүтэһик күн ахсынньы биир чыһыта буолар. Онтон иннэ эһэп түбэһэр дьиэ кэргэттэр кинилэр билигин болҕомтолоругар истэҥҥит эһэп түбэһэҕит да эһэп түбэспэккит дуу документ биэрэппитин сөп түйэҥҥит иннэ баһаалыста бэйэҕит эмиэ токурунуоххутун баҕарабын. Биир иннэ өрүтүнэн буолар. Бу уураахха киирбитинэн, дьиэ кэргэн дохуота прожиточный минимум 30 бырыһыаныттан кыра буолуохтаах диэн. Ол эбэтэр олох дохуоттара суох дьиэ кэргэттэр, үлэлээбэт дьиэ кэргэттэр буолар буоллар дии. Бу кинилэр именно оҕолоругар диэн, кинилэр астарыгар, таҥастарыгар иннэ көмө быһыытынан барарыгар диэн. Ити көмө буолар. Ол 30 бырыһыаммыт диэн биһиги Нам улууһугар хаска тэҥнэһэр эбит дии буоллахха, билигин биһиги прожиточный минимуммут Нам улууһугар 15 тыһыынча 77 кубай. Ол эбэтэр бу 30 бырыһыаммыт 4733 сокуон буолар. Ону бу бүтэһик 3 ыйдаах бары дохуоту барытын ааҕан туран, хамнас буоллун, араһына пособиелар буоллуннар, пенсия буоллун, итини ааҕан туран бу дьиэ кэргэҥҥэ биһиги дьиэ кэргэнин ахсаанынан ааҕан таһаарабыт. Итиннэ кинилэр дохуоттара хас биирдии киһиэхэ тиксэринэн 4733 сокуоттан кыра буоллаҕына, биһиги кинигэ көмө оҥоро быраап үөскүүр. Ол гынан баран итиннэ эмиэ ноолордоох, хааччахтардаах диэн этиэххэ наада. Бастатан туран булаана бу дьиэ кэргэн действительно нуждающий буолуохтаах. Ол эбэтэр кини бииртэн ордук элбэх дьиэтэ, массыыната, недвижимое, недвижимое имуществота бииртэн элбэх буолуохтаах. Вот биир дьиэлэр, биир массыыналаахтар. Ону таһынан холобура бу дьиэ кэргэн бу массыыналаах буоллаҕына, массыыната хабыччаҕа массыына буолар, ол аата бу бэйэтэ дьиэ кэргэн хантан атын дохуоттаах өттүн эмиэ өйдөбүл үөскээн кэлэр. Ону таһынан бу дьиэ кэргэн иһигэр индивидуальный предпринимателлэр эбэтэр буллаҕына атын юридическай тэрилтэлэр, учредителлэр хуохтаахтар. Онно инник случайдар бааллар. Биир өттүнэн дөкүмүөн өттүнэн көрдөхпүнэ киинэ малоимущий курдук буолан тахсаллар. Онтон маннык обследование түмүгэр тахсан кэлэр холобура бу дьоннор үрдээх баайдык олорор да буолуохтарын сөп. Ол иһин итинник туохта киирэллэр. Ону таһынан бу дьиэ кэргэҥҥэ үлэлээбэт киһи баар буоллаҕына, ийэ дуу, аҕа дуу, эбэтэр иккиэн дуу кинилэргэ кинилэр үлэлээбэт буоллахтарына бу занятость центр занятости учебка буолуохтаах. Үлэлээбэттэрин туһунан туоһулуур, онно документ баар буолуохтаах. Ону биллэрэллэр. Оннуттан бу соҕотох ийэлэргэ ананар. Соҕотох ийэлэр холору бэйэлэрэ заявление биэрэр буоллахтарына, биир эбэтэр икки оҕолоох. Уопсайынан бу хаҥа пособие ананааһына биир кэмнээх. Ол иһин былаанна манна оҕотун ахсаана оруолу оонньообот. Биир да оҕолоох буолуохтарын сөп, сэттэ да оҕолоох буолуохтарын сөп. Но бу критерийгэ сөптөөх буолуохта кинилэр олор заявление биэриэхтэрин сөп. Ити соҕотох ийэлэргэ манна биир пункт бар. Кинилэр добровольно бэйэлэрэ элемент ылбат буоллахтарына, добровольно да, ол аты кинилэргэ эмиэ көмө оҥоһуллубат. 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 Билигин былааны биһиги элбэх дьиэ кэргэттэри көрсүбүт. Соҕотох ийэлэр. Кинилэр эрдэрин кытта арахсан олороллор. Ол гынан элеменнэри элемент ылбаттар. Ол ылбаттар үксүлэрэ добровольный отказ буолар. Оттон кинилэр тон куттанар кутталлара диэн бу оҕолорбут улааттахтарына элбит оҕолорбутугар кэлэн иитиллиэ диэн. Ол гынан мин оннук эмиэ куттал баар. Бэйэлэрин оҕолорун хааччахтыы сатыыр буолан онтон бүөтүттэн киинэ өйдүөххэ, бүөтүттэн булан оттон оҕолор улаатыттар бэйэлэрин баһаахтар буолла. Онно ол үбэччэ сылынан туох буоларын ким онно ыйдаҥардан көрбүтэ Итиннэ ити төрөппүттэр сорох төрөппүттэр туһунан олороллор дии. Итиннэ саахсата эмиэ оруолу оонньуур сокуонунан. Оруолу оонньуур. Холобура, бу дьиэ кэргэн саахсалаах уонна бииргэ олороллор, эбэтэр кинилэр саахсата суох гражданскай быраагынан олороллор, ол общий биир оҕолордоох буоллахтарына, Онно бу олохтоох дьаһалта кинилэргэ семейнай справканы бу биир дьиэ кэргэн курдук көрөн биэрэр буоллаҕына, биир хаһаайыстыбалаах буоллахтарына, бу дьиэ кэргэни биһиги толору дьиэ кэргэнинэн көрөбүт. Онтон соҕотохтуу олорор дьиэ кэргэттэр холой кини арахсыбыт буоллахтарына, аны туоһулуур докумуонна баар буолуохтаахтар, арахсыбытын туһунан свидетельство, элемент буллаҕына, элемент ылар элемент ылалларын туһунан справка, эбэтэр квитанцияларын копията бу маннык элемент төлүүһүттэр диэн. Ити именно эбэтэр буллаҕына баар буолуон сөп төрөппүттэр икки ардыларыгар. Бу элементное обязательство соглашение баар Ити туох да суутунан быһаарыыта суох. Оҕолорун го иитиилэргэ көмөлөһөргө диэн кинилэр төрөппүттэр соглашение түһэрсиэхтэрин сөп. Ол соглашениенан биһиги холобура эмиэ кинилэргэ то есть ити добровольный отказ буолбат буолар. Икки төрөппүт иккиэн бу оҕо иитиитигэр кыттыһаллар диэн холобура көстөр. Иннэ хааччахтардаах. Ол иһин иннэ өһөктүбү буолахытына, конечно, бэҕэт ааҕынан көрүөхтүн наада. Бүтэһик үс ыйдааҕы дохуоккутун ылаҥҥыт туоххут дьиэ кэргэҥҥит ахсаанын онно таһааранын бу туоххутун таһаарар, критерийгитин таһаарар таһаарыахтын сөп. Онтон биһиги иннэ тустаах исписэлиистээхпит. Москвитина Нария Вадимовна диэн. Кини де биһиги управлениетыгар киирдэххинэ окошкаҕа иккис ортотугар олорор. Кини ити документы принимайдыыр. Кэлэн консультациялыаххытын сөп. Күн ахсын кэлэн консультациялаһаллар. Бу иннинэ нэһилиэктэргэ баран эмиэ биһиги консультациялаахпыт, элбэх киһи кэлэн вопрос ыйыта дьиэ кэргэттэр. Онон итиннэ дьигинэ көмөлөстөхпүтүнэ ити туһаннаах үчүгэй көмө буолуо дии саныыбын. Чуолаан холобура элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэргэ эйигин тоҕо дигэр ити көрүллэр көмөтүн суммата достаточно улахан буолла да. Уонна тон туохха иннэ WhatsApp-ынан элбэх по информация барбыта. Ол иһигэр буллаҕына бу дьиэ кэргэттэр дьиэлэрин оттуун туһунан справка үөрэхтээхтэр, ИП-лаахтар, ДП-лаахтар уһуох диэн справка үөрэхтээхтэр инде. Итиннэ мин этиэхпин баҕарабын, биһи иһигэ өттүбүтүттэн көрдьүүбүт, бастаан туран заявление, форма заявления бэйэбитигэр бар, ону кэлэн толороҕут. Иһи илдьэ кэлэр докуменнаргыт диэн семейная справка, хайаан даҕаны дохуоккутун подтверждайдыыр справка эбэтэр ону дохуот суох диэн биллэрэр эмиэ ити докуменнар. Холобура, хамнастаах туохтарынан два НДФЛ, пенсиялээх туохта пенсияларын справката, туох доходтара суох буоллаҕына, да, ол доходтара суоҕун бигэргэтэр эмиэ докуменнар, справка с центра занятости населения, олор учуокка тураллар диэн. Итинниктэр иннин дьигирээт, ону таһынан бу дьиэ кэргэн чилиэннэрин докуменнэрэ, копия паспортов, свидетельство о рождении ребенка, свидетельство о браке, либо расторжение брака, ити кэлэр. Остальное холобура биһиги запростаан ылабыт. Налоговойтан запростуубут, Росреестртан запростуубут, ким если эти элементы обязательства киэнин холоро биэрбэтэххитинэ, ол гынан баран антах биһиэхэ элементы обязательстволаах диэн эттэххитинэ, соответственно, биһиги кимнэргэ суд приставтарга эмиэ запрос оҥороммут ылабыт. МВД-га буоллаҕына бу дьиэ кэргэн массыыналаах массыыната оһохту хас массыыналааҕа диэн эмиэ онно бигэргэтэр докуменнары бэйэбит көрдөөн ылабыт. Онтон ити этиллибитин курдук иһи түүттэн ити основной докуменнар буолар. Уонна, конечно, ити ИНН, СНИЛС уонна сберегательная книжка копията буолар. ИНН, СНИЛС буллаҕына бу дьиэ кэргэн совершеннолетний чилиэттэригэр. Ол аата ийэлэригэр, аҕаларыгар эбэтэр бу сааһын туолбут оҕолоругар буолар. 16 Дьигинэ индивидуальный предмет 16 хаастаттан буолар. 16 хаастаах оҕолор баар буолахтарына, кинилэргэ бу именно хайан да наада. Аны туран былааны биһиги дьиэ кэргэни хайдах көрөбүтүй? Дьиэ кэргэн диэн бу мама, папа, ийэ, аҕа, уонна оҕолоро. Ону отон эбээ, эһээ, сиэн, ону таһынан дьээдэ, тетя, да, итилэри биһиги көрбөппүт. Ол аата биһиги бу чисто дьиэ эрэ кэргэн. Ол дьиэ кэргэн иһигэр студент оҕолор баар буоллахтарына, биһиги кинилэргэ туох быһыытынан дохуоттарын ааҕаһыныгар эрэ иждивенец быһыытынан көрөт, ол гынан баран көмө несовершеннолетний оҕолорго оҥоһуллар. Саастарын туолар, 16 саастарын туолар оҕолоругар оҥоһуллар. Онон ити кинилэри биһиги эбэтэр холоро билигин дьиэ кэргэн иһигэр маннык буолуон сөп. Сааһын туолбут оҕо үөрэххэ киирбэтэх, ол гынан баран ийэтин аҕатын кытта олорор буолуон сөп. Оччоҕуна кини Как просто безработный эми биһими кини учуоттуубут бу дохуот ааҕарга кыды кини бу үлэлиирин үлэлээбэтин туһунан докуменнарын это дохуоттаах дохуотун барытын барытын биэрэр как положено. Сөп, онтон ити эттигит бары тэрилтэлэргэ ити омбудаларга опрос ыытабыт, ити устут приставтарга эмиэ ыытабыт диэтигит. Арай ити өттүнэн холобура ити нолобуой өттүттэн эмиэ ыйытабыт игин диэтигит ыйыталаабыт диэтигит. Итиннэ арай тура итэҕэстээх буоллуннар? Онтон итэҕэс буоллаҕына биһиги комиссия быһаарыытынан холобура именно отказ биэрбит. Отказ либо потом биһиги икки решение бар да положительный либо отрицательный заключение таххар. Да, вот и биһиги бу киинэ заявление удовлетворяйдыбыт, это отказ диибит. Онтон бу заявление киирдэҕинэ биһиги 30 күн иһигэр эппиэттээммит бу быһаарыыны таһаарыахтаахпыт. Онтон бу соответственно хаччылары ылыахтаах. Иннэ биһиэхэ туохта хааччах суох, төһө заявление киирбитинэн көрөбүт. Билиҥҥи туругунан булан биһиэхэ сүүрбэттэн тахха эппиэттиир заявлениелар бааллар. Онтон кэтэхтэринэ исписэлиистэрбит даҕаны, мин даҕаны ити эһиги кыайан биэрэр кыахтааххыт, биэрэр кыахтаах суох диэн сразу этэн киһибит, чтобы кинилэр төттөрү-таары сүрүкээнэ документ тутабыт. Так, конечно, настаивайдыы буолтана биһи документ тутабыт, ол гынан баран холобура комиссия решение буолар буолабыт. Комиссия былааны улуустан таһымнаах Биһиги управлениеттан специалистэр улуус дьаһалтатын баһылыгын бастакы солбуйааччыта Сесюнина Иннокентьевна, ону таһынан бу үлэтэ суох киин салайааччыта Николай Владимирович Николаевич Иванович. Онтон ити дьоно буолан биһи бары көрөммүт, хас биирдии киһи заявлениетын индивидуально көрөбүт. Сөп. Түрүпүөнүнэн билсэллэригэр ханнык нөмерде олороллорой? Билигин докуменын телефонун бисиэхтэн баара буллахытына отдел детских пособий 4-ден 8 104-ден он нөмерге диэхин сөп. Хоро вопростыгар мунаксия буллахатына личный мехтээти диэхин сөп. 4-ден 1 163 иннем биһи эпиттиибит. Ити ити биир саамай бүгүҥҥү күннээххэ туохпут диэн саҥа хайысха үлэ быһыытынан. Ол гаман бу кини временно характердаах биир кэмнээх буолар. Ити тоҕо инник быһаарыны бу республика таһымыгар ыллыы эбит буллахха, уопсай бу дьон нэһилиэнньэ дохуотун үөрэтэн көрөн баран, бу биһиги элбэх-элбэх дьиэ кэргэттэрбит кинилэр ыарахан условияҕа олороллор диэн. Ол иһин билигин кинилэргэ государство өттүттэн максимальный көмөлөһөммүт кинилэр ити бэйэлэрин быстах быстах проблемаларын быһааралларыгар диэн инники көмө буолуохтаах. Көмө буолууга, көмө буолуохтаах диэн инник быһаарыыны ылыллан бу үлэлэр бараллар. Уонна бу действительно олох үбэ-харчыта суох дьиэ кэргэн көмөлөһүөххэ инник элбэх хааччахтар тураллар. Онтон күндү истээччилэр ини иһиги сөптөөхтүк өйдүөххүтүн наада диэн. Ону инники да өттүөттэн билигин уопсайынан социальнай хайысха өттүгэр ыллата уларыйыылар бара тураллар. Вот. Онтон бу кэлэр сылга эмиэ биһиэхэ определенный корректив уларыйыылар эмиэ кэтэһэллэр. Биһиги бу дьоҥҥо эмиэ көмө хайдах барыахтааҕын то основном ити туох өттүгэр индексация простыгар көмө размердара улаатыахтаахтар бастатан туран иккиһинэн буланна дьон элбэх киһи ыытар көрүҥэ билигин буолан турар социальный контракт диэн социальный контракт диэн биһиги олохпутугар күүскэ киирэн эрэр бу иннинэ холобура икки социальный контракт основной үлэлиир буоллаҕына ити элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэр өйөөһүҥҥэ биир социальный контракт этэ, үлэтэ суохта киирэн биир туспа социальный контракт этэ. Билигин ити икки социальный контракт итинэн холбооннор биир хайысха буолла. Приоритет, конечно, бу элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэри өйөөһүн диэн. Только итиннэ турар боппуруоһа именно үлэтэ суох дьон үлэлээх гынаан. Бу иннинэ холобура элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэр кини үлэлии буоллун, үлэлээт буоллун ити миэрэҕэ кинилэр киксэллэр да, билигин былааны именно бу үлэтэ суох буоллахтарына диэн. Ийэ дуу, аҕа дуу эбэтэр соҕотохтуу бу киһи үлэтэ суох диэн үлэлээх буолан, маҕан дохуоттаах буолан баҕара буллаҕына, итиннэ көмө бэриллэр. бэриллиэн сөп. Көмө бэриллэр хайысхалара диэн бастатан туран тыа хаһаайыстыбатын өттүттэн, вот бу биирдилээн хаһаайыстыбалар, это личное подсобное хозяйство, ЛПХ-лар, ЛПХ сайдыыта диэн. На развитие личного подсобного хозяйства диэн Итиннэ үс хайысханан бастатан туран сүөһү ииттиитигэр, иккиһинэн буллаҕына оҕуруотунан дьарыктанааһыҥҥа, үсүһүнэн буллаҕына бу сельхозтехниканы атыылааһын. Итинник. Уонна биир основной хайысхата диэн на развитие предпринимательской деятельности диэн. Учуоттаха дьиэ кэргэн холобура биир эмит чилиэнэ, вот ийэ дуу, аҕа дуу, эбэтэр совещательный член семьи, Ол дьиэ кэргэн иһигэр биһиги 16 саастан оҕо икки буолан сөп Кини холобура тохсус кылааһа бүтэрэн баран үөрэммэт, аны математическай идэтинэн дьарыктанан эбэтэр бэйэ дьыалатын тэринэн баҕара буоллаҕына, иннэ эмиэ кыттыһыан сөп. Составе своей семьи. Онтон холобура итиннэ көмө оҕолуон сөп, оттон көмө размера бу иһи билэргэ курдук арыый да дөбөҥ этэ. 200 тыһыынча кэриҥэ холга тиийэр. Онтон итиннэ билигин холобура дьиэ кэргэттэр бэлэм толкуйдананнар иһирдьэ ыһылга бэйэм дьыалабын тэринэбин личный подсобное хаһаайыстыбаны тэринэбин диэн баһаарынан булахтарына итинник биһиэхэ заявлениелаах кэлиэхтэрин сөп. Сөп. Вот основной итинник газ газификация вопростарыгар центральный отопление холбун отын ити барыта билигин дальше үлэлии турар. Кэлэр да сылга билигин там по крайней мере биһиги үрдүк былааспыт иннэ туоһулуур. Вот инник. А, уонна бырастыгын тугу этэрбин кэбистим. Быйыл ити биһиги Ил Дархаммыт уурааҕынан туохтар уларыйбыттар, полномочияларбыт уларыйбыттара. Ол түмүгэр буллаҕына урут туох урут биһиттэн барбыт полномочия төттөрү кэлтэ, төттөрү таары хамсааһын буолан этиэххэ наада. Итиннэ билигин биһиги элбэх оҕолор дьиэ кэргэттэр удостоверениеларын биэрээһинэ, дубликатын биэрээһинэ, ону таһынан уһатан биэрээһинэ бу удостоверениены биһиги управлениетын оҥороллор. Социальнай харалта управлениетын нөҥүө. Онон холобура эһиги былааммытыгар эбэтэр уопсайынан элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн буоллаххытына удостоверение уонна знак многодетной семьи суох буоллаҕына, баһаалыста биһигиттэн кэлэн ылын, биһиэхэ кэлэн оҥотторун, туох да удостоверение бланкаларын барыта бааллар, эппиэтинэстээх специалист эмиэ баар. Итиннэ холобура ити туох үлэ бара турар. Ону таһынан элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэри дьиэнэн хааччыйыы, ол аата биэстэн элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэри дьиэ туох оттон хаҥа уолун 2010 сыллаахха киирбитэ. Ол эмиэ реестра ити уочаракка киллэрээһинэ, заявление ылааһына эмиэ барыта биһиниҥҥэ кэллиги санаада. Онтон итинник хайысхалар билигин ыллылар. Өссө кэҥээбит эбиккит. Оттон туохпут эрэ көҕүрүүр, туохпут эрэ эбиллэр. В основном оттон кэҥии олоробут диэн. Оттон бу билигин Министерство труда и социального развития Республики Саха-Якутия диэн ити биһиги головной тэрилтэбит. Биһи министерствобыт үрдээн кэҥээтэ. Киниэхэ ити семейный демографическая политика киирэн биэрдэ диэн диэххэ наада полностью. Ону таһынан ити үлэтэ уохтары үлэнэн хааччыйар центральное население урут департаментын туспа туспа орган исполнительной власти буолтаны билигин булана бу биһиги министерство иһин эмиэ киирэн биэрдэ. Онтон аргаайдык да буоллар биһиги билигин кэҥээн иһэбит, сайдан иһэбит, сылтан сыл хаҥа уларыйыылар киирэн иһэллэр. Онтон а так бу основной выплатной политиканы этэр улахан онно улахан уларыйыы суох. Ветеран труда хата худаанан курдук выплаталар ылаллар, инвалидтарга ити көмөлөр бараллар, оҕолорго оҕолорго дьиэ пособие ананар. Только ити биирдинэн инник атын көрүнэн инник көтүттүйэр. Эбиллэн иһэллэр. Сөп. Николай Григорьевич, бу бүгүн күҥҥэ ыҥырыыбытын ылынан, бу бар дьоммутугар саамай туһалаах уонна тэттик иһитиннэриини иһин махтал эһиэхэ баҕар ситиһиилэри көрсүһүүбүт кэпсэтиибит манан түмүктэммэт аныгыскы бириибитигэр көрсүөххэ диэри. Улахан махтал, истээччилэргэ махтал. Онон Кыһын кэлбитинэн дьиэтиэххин, онтон бары этэҥҥэ үчүгэй кыстык.